Jasiu, proszę odłóż to. Jasiu, ciszej, grzeczny bądź. Zabawki ci nie kupię dziś. Słodyczy też nie kupię ci. Nie wolno, Jasiu, nie wchodź tam, bo zaraz cię zabierze pan. Ostatni raz ja proszę cię. Mamusia dzisiaj ma zły dzień. Ostatni raz cię prosiłam, gówniarzu! Bardziej się nie zachowała, a nie jak małpa skakać po pałkach! Będziesz zrobił dalej!